Woi, no. Ketelihin malam ini, Ben. Lebih bater-bater selainnya. Ngerokok juga. Wrong sinyal. Sing dengan 4G kalau dengan ni sah ke 4G. Kau beranda aja meh. Tuh. Solah kemarin. Solah-solah inaq-inaq zaman-zaman no ini. Ben, ingat, ingat. Dek, bang. Apa jadi? Apa nomor rombon? Pen, seandai tesuruq meleq antare anak bebalu, inaq dedare. Kire-kire berembe? Berembe keadaan? Anak bebalu, inaq dedare. Kok siapa tahu lah mau anak tiri inden. Tunde mohon mumun. Ndeq naon. Kire-kire mbe pilih? Eh. Hah? Dengang jo nih ngerawat. Mau dengar. Putar HP nganggur. Mau ditinggal awas. Kadang beli brand deh. Iya. Jomblo. Jomblo, jomblo happy. Kan coba ya itu sih. Yang namanya di rumah. Ini, ini. Oh, meriaq tadi nganggur. Udah ya, tinggal rawas-rawas aku ini nih. Ndak faedah deh nganggur. Wow, mbe tambah gawe nih. Peh. Hah? Masih kita dengar. Baju lu, baju lu. Ngerti ya. Teh. Yang dengan ngeraos apa nih? Teh. Hah? Tain baso. Baso. Dan naik. Bacot.